Үтүүкүннен эге республика сүрүн сонундарын түмен таһарар күнтен күн информационный бирини көрөгөт, бирини мин Елизавета Васильева ыйтыгым. Маңдай кылгастык бирибит сүрүн сонундан. Гамалея атынан кийинүлэхеттере оголорганан Спутник V вакцинаны ороллор. Жукускай курака артикатага эпосуна искусство кинигер сүрүн болгомто саала акустикатыгар урулуоктаах ола бетер сударыстандай филармония дойдүрнен бир бастыңнар кеккелергер бар болуоктаах ден элдер ханетте. Онтон жукускай курак кинигер жендер үйнер көлүнө паркатын сыбаята эхил олун нүгө бетер колун тутарыйга дүйүгө. Риэлтордор билетилеринен республика кийин куратыгар квартира сыныта аспытсылардагар билле улаатта. Республикага бу күндөргө лоңко декада тагытылдар. Билигин дурубай ахылык дини хиттибитине хистибетибитине онтон эмтиэле ага үйлү ынах ыын ототтон сири тиэрен сомсобут. Ити дэхин түхө да сорок ардыгар атарак сыта кайдагар улуханы уурбат аанньяктыбат оннооор намтото көрөр кахаайстыбыт каз бирдибитигер суолталаах. Тугу кистиэккыны үгү сериирдеах мускуурдаах сыралаах сылбалаах ыйяга көлөһүнүн токтору илете. Ити дэхин Джон Өйгер котон жаардаах сытынан аңылыйым ынах кутургун маныым дуо диэн сана олуксуян калбыта кайда кара ахан бербет. Ол эри народдук буолара табылбат. Билеген бастан туран ты кайстыбата олокпут уйгутун чеген сылжыбыттөрдө төбөтө диэн өйбүтүгер сынаабыдыгар катаан ытчаппытыгар иңеренге бийиктеякбит. Бу неделе бир суолталаах сонунан элдархан ты кайстыбата сайдар сагактарыгар тухулаабыт жахала болла. Ис кохоно жеңке уунна быатчы туук оңолуоктаагын ыйер кердер. Биллерин курду келиңин кенге тирэхине кайстыбалар үлени тетимирдер нималары син туттар туханар болан эреллер. Сүйүлерин уркулуу саак сыбакта котонго байталаабакка кеңе сырдык сирге көрөлдөр истелер. Маннык тутууларга төрүөкдө төрөлүер продукция дайбиллер. Аны туран аха үйөлү соготуп кылырсыктарга араас аныга оборудование колбонор итерээри син бир тийбет. Эккиинен ты кайстыбатын салаата айылганы кытта быстыбат итимнеах. Онтон келеңги сылларга куран түхен каардан тоңорон баран ол уулан эрен сыспай селлаага итээчилер эрейденеллер. Бээ продукциядан элбетиге эмие кекке кыалга бар. Ону сүрүнүргө үле саңатак сыбыт жахалга ологорон барыктаах. Савалы бытынан барты этенге астагана тухпар просудуну бартын астагана беге эки тынчы хүппе эки кылла бюджет быт бұты хайсын сайдытын программы тигер 12 миллиард 600 миллион болуға. Онотон быйылгыны кытта теңден көрө булакка балайды улаган сумманан улаатты. Именно бу иннеки хайдыыны көрөн бу именно производственный объекттери догор көтөйүн өттүгер. Тыхайыстыбата сахасырын туллар тутаага болар. Төхө даганы бээ продукциятынан республика бээтин каачымматар келиңги сылларга кайыстыбалаактар аныгы үйе тетимин өйдөн кантан бары сааксы косөбүн таба таянар бири без гынарга үеренен аңардас эти үйтү утарынан батар бакка астаан таңастаан аныгы технологияны туханан лааппаларга бер дөбөңнүк бээ продукция бытын көрөр болубут. Онуха быйыл ты кайыстыбатын салаатыгар бюджеттен үтүмен элбе коюп көрүлүүгө. Бутугунан Иван Яковлев репортажагар көрүйгөн. Ухун сылалах кыстык саңа сагаланан сүйхүлэ астаах кихи билигин хотонуттан ордубат кеме. Сүйхү улатыта от киллерите хотон сыбага быхатын эттекка түбүк сажык бүппет үлүгере. Быйыл кайсыбалаактар кыстыкка уопсай 236 тыхынчаттан такса хорогор мостагы хотонго байдылар. 10 сетте кайсыба саңа хотонго кирди. Бу көрдөрүүчү улан сүйхүк саана хотон тутууда эхил өссө элбирчинчилэх. Ол барыта үнер сылга көрүлөр үбас үрдүрүттен тутултаны. Ол курдук келер сыллагы ты кайстыбатын үбүлээхине 1 миллиард 605 миллион солкобайга үрдэн бериган. Жиңе бастан ута бу салага баары сууга 7 миллиардтан эле такса солкобай көрүлүктаган. Оттон жокутааттар уонна барыбытылстыба ты кайстыбатыгар үлелир жон турур сууларын үйэретен кыхылган өйдөн бюджет 2 саагытыгар тутаак салааны үбүлээхин 12 аңар миллиардка дери улаатындарын бердилер. Бу 2 саагыга бөлөмдөн ийге Балачелю бар деген атака. Аны бүгүн бу согласительный комиссия өтөр көрөмө бир кетти бит. Окудук правительство өттөн. Этинде правительственная комиссия үлөлөн бете 3 миллиард 664 миллион сокой бу госпрограмма эби
источники были деньги. Тут улар бы тыгар, он инвестиционная программа тыгар, фрезби тыхаясь инвестиционная программа тыгар, он инвестиционная дела да. Потом тут у тугар овощи хранилище ларга, бурду хранилище ларга, беги бухайлык тахамы тыгар, хылгылар бы базалар, күрі тутахындар гар. Остан эти бы тыхаясь тыгар, хайды тыгар ден, анал тут улар бы тыгар, бит миллиард хакуви, эби көрю хайын ден, этитин бе хүрдөх. Вирулярты кылынды вот, осына токенетитнен 1 миллиард 600 миллион сокувай эби көрүлүндө. Эби көрүлү бүтүп, ол эбетер миллиард 605 миллион сокувай сүрүнөн тукка орускоттаныгай. Салгы бир-бир ырытан көрүгүн. Мантан 500 миллион сокувай тых хайстватын продукциятын оңорон тахарар эбиектери хотоннору салгы базаларын тутууга өрөмөннөхүнгө барыга. Кыржык эрде хотон тутуудугар көмөк үчүн саңа сагалаачыгере белилер болгона келер сылтан улахан терилиле кахайстуалар эмии өйүктүрөм. Кистел болбата каспыт 2 сылга сылгы базатын тутууга үлө үп карчы кырынчыгыттан Кыргызстанмытам. Үнөр сылга күрүө каха каачак тутуута сөргүтүлүү. Итине билден туран сүйүүнү ахы делетчи итер жон көхүппүттере быдан ната. Самое главное, это рорсум ден, это комплекс тутулары ден. Олихин бу бөтті бәгі хәрі, это бу ақтым, елдархаммыт ураға тақсыптын көрімін, хадары наха үйірдім, эннекеге. Булан бар курдық эннекеге, бу хотондар тутулары өбіләхінгі кирияк курдығын истеммін, наха үйірдім, ото кірдік. Каянды гоздар сұттын өбіләк, хотондар тутулары, каянды бар болуқтақ дейханыпын. Бу беге холобра үйттін, әттін, дұхоттын олар орджон, бәбіт. Бәбіт, мұндық күнін, ұндық тұтар туғын хуақ болар. Бұл ғына барта ғыры тұрар, себес тоймаған үрді тұрар. 90 миллион сол көбайы табағаттар қамнастарын үрдетіге ұрыскоттаныға. Народ депутаты Лена Галамарева хотугу агаях сана народ тролоктору жахтары тупсаргар сүрагынан бұрынан ғылжыр. Кене мұнна хақсы нәтеретейте тұрорсыр тұрорсута табағат хамнаған үрдетей. Илдарханты хайстуатыгар туғыламы жағылгар бұ салаты ұспа кербететті нәтеріне табағат оғылар хамнастыра үз үй төлінер болбытыттан икки бүк үйерер. Табағаттар көмей хамнаға үрдетінген тұғы жағыл берен мүлгенеке аршоттырын бұрытын орын бәхі кемітекке, бүджек кемітекке бігеркенне. Онын аршот бұғытынан әттелі ағыстыдығынша көптікі білдіқтәк Оно тағынан өтсе оғылар бұт қамнастары көр көрдігер. Орыт оғылар 14 астырдан табағылар ер болақтарына бір ірі көрділер еді. Оно әбәм тантайға білі нәліңені күтті көсіуге кебіп бұрғатыр орбыттары бейе оғылар бұт үсі бұғылар елдер, онына нағалыған көмі болалар айын өттігер. Оның бағалғыста үсі кеділі ұлатынларың Бұлрыңы бюджетке кілі батаға, бұйыл үш үйі полностью көрді. Егені бұл ана Асен Сергеевич меға хордық құрдық бел біде, негінен мен отығылы бұға бәйім үлім направлені табылыға келдім. Дәуқ тоғыты, үйрен ақан олар бұн мен. Оттон 452 миллион сол көбайы үйті әте әлбетіге хортуысқа оғыру тағын олардуға бұрдық ғытығар ананыға. Республика әті тұтаатшыларғыр көмек өрілі бәтіға үхі сылғар барды. Итер әрі оңырын тахаратшылар бәйлерін күйіқтарынан жонтон сүйі сылғетін қамағытық тұталылар. Илін әңір ұлыстары әті тұтуға боларын құрдық енекі көңе сылжалылар. Оларын оңырын тахаратшылар әті соғы топқалағыңа, чолан әт сұтын төліхуге ақсыға ғырырға талылар. Төлігітер үйді ағыры қаттарды өскәділер. Оның субсидия әкке келес ұлға, әкке көрілер болағында бұл бейіға оран тағарашыларға үйді ағы көме болуды дейін бейігі тұрғысы өт. Оның әт субсидияты үсі ұлатынларда бейігі келі әтігітті конкуренттар бұтығар ол үйді ағын тұғылы дейін өт. Бір ұлған саңа сағалағын хокун бұлрыңы сокун ұлылығы сокунға әтелдерінен іккіс этап, іккіден жүйбек қылтан кейдер. Олы бәтер тұғы қағайсыздың продукциятын соқы топ көтігер. Бұрдық болуын, құрттық бұй болуын, ұғыру тағы болуын. Әт, сылгеті, ұбағетті ұнығы тігер. Әтіннеттон субсидия көрілден. Бігі бұ тавары оңырын тағарайшылар бұдығыр түсіпте ұсылу бетірілікті. 300 миллионы артикал ұстырғыр сүйіңі тұтар тәрілілі қағастығыларға тенесіл ғыттарға көрілілер көмі кәмейін үрдетіге барығыға.
Саха сирин сылгыхтаргар бие ихин көрүллер көмөк 2012 сыллагынан быхыллан келлем. Олда болар сылгыхтар сыспай селлагы делетен қаз сылақсын төбәк санын әлбетен хеллер. Бұйыл опсай 117 тыхынчаттан тақса бие бар дейін ағын соттан олар-олар. Көмір дәтіғын ақсан әрі болбаққа джин жарықтанар сылгыхы доқуыта үрді. 2012 жылдан атап еге хылгыбыт төрүр хылгы биелер битер субсидия санын олоқлатынды батылы бұл бұдан тұпудын 2 бүгіт олатынды қайынден бірген төбетігер үсті дегенше бұл оға. Үрпкін жылдарға бейті хылгы төбетігер төрүр маташының пағылуя балтыралы тұхынче бі болғаны бұйыл үсті тұхынче болғаны ол олыс бейе қабылған көмелті бұл оға тұйқайстын бейгі бұл күмісшеттар Республика бәйбіт тағаны ағаяқ бұт алтыбы сәтті бітірі. Тінді тұйға астын істерісті өте бұл қылғы қанын базаларығар 1 миллион қатшы берері. Өте хөп, олғынан маран тінді туға қатыры. Нәлінелі апуынтан жүйдбе 30 километр дайыр беге. Тінді бігі көмішеттар. Бігі бігіға қайдақ таңын көйін кесе, бігі бұлны көйін қапсып аппыд. Бігі бұл ұлықтық тұқтаттан. Нәлінен еттен жүгіс бұлық бұтынан қанын бағдалар бұд. Бағайыр үгі сүйбе ол әбетір 500 миллион сол көбая агропромышленный комплексаны өйір фонда қапыталын үрдетіге тұғыланы. Тысыргер программа нүңе тұтулар G-Wot үксе туймада фапыға нүңе үбіленер. Оны тағынан тәрілті тұға әстуатын бөден тәрілтелергер қырабырығыңа ес берер. Холабыра бұлырын опсай 500-тен тақса миллион суммаға 5-2 тұсылақ кредиті бербітем. Келіңі сыларға туймада фапыға қайсықата өстекенген тұға әстуатын үгі салатын тарыр. Оның тұрылар үп қарчы сайдыны түстәрге көме болу. Капитализация тереме би үбүгачны көрдүбү тоойтеген основной капиталдар тоойтеген бахатчы барата тыга үлүлү хеджер жоңго тыгерегер тыга сүлүлү хеджер жоңго тох кырбырганда кредиттер тосына көмө бахитнен барыга Görüller öyü bil sana mekanizma tesirin olak doktorunda kodtırıl birgel biller köme buluqtağ. Республика бір сүрін салаты ғарсетке ақсиі тақсан, үлі өссі тәтімірі, өссі тәхарла болу ден әрел ұлаққан. Иван Якабулев, Виолетта Засимова, Анна Семенова, Анна Васильева, Сахат Сире, Күнтен Күн. Кәндігі кәмге тұғы қағайыстыватығар, әдер, үліне көйе қото тұтар жон, син бала еме ұлсан әрелер. Кенелері агростартап конкурс көгілір, қағайыстыватырынлергер біге маңнайғы қардынан болар. Улахан сүмердәхіне аспыт жон 5 миллион солковайға тие қарчынан көмені лалар. Қолыбыр бұйыл 200-тен тақсы саяпы келбітіктен, 30-тан тақсы кеге ғыраңа тіксен білеген фермер бұғытынан үрелер. Келілерден бір дестіре ұсалдан ұлығын Берт Ухун негелеген ұлықтауға Герман Бурцев болар. Герман Бурцев сыспай селі ақтырын оғылырын тенге таптаған жә итендік ұңырар болыға. Сылғылар дағыны итчілерін тұлыттың тақсыбаттар, тұңу қары қағайын кәнчә әрілән ағы сылжан жәрбөңілі өтуәлілер, ұтары келелілер. Әдір фермер Герман Бурцев сылғыларын қарағын далыттан ара арбад. Күн әрі-әрі келен көрір, сұрық күн әбе сығар, ардығар күйе қотуға бұғалатар. Ата хотя бы тот, бо тим не тюгани не турктора нола, хто ватерен коду, а то турктора нларера, но тептори ларга улох гархана дапол. Хар бу та халаге мед девет, курана девет девет. Ете, воли но тон, бриги но тон турктора не хто ватерен кену кюшке. Ата хотя бы сименен тунан, отунан тя. Герман охар дегатен сылгыга убамыт болан агростартап конкурска жүгүгө огутун деретиемдин кирсибите. Ката олус табылан 3 миллион солкобайдагы грантылан бланнамыдан олуққа киллеринерер. Эрде барылабыдын курдук трактор этенне эби сылга дыласпыт. 5 сыл отчоттубут, оны касылай болары икили баханан ден, улаты 5 сылы егер болар мен өсе 10 төбөне бектапын, улаты 4 төбөн уруктапын. Билген болары 10 ағас төбөне тылаған олурубун. Он то не бие се тюрду лехтапан, он то бим болар анара атна ласта гаджалар и кивюре еби атилхан оларун. Герман сылгылары сырдағы бүйлегеттен 10 километр тейчі бар лапты Аласқа сырыргылар. Бұ үті өкен сір сүйіз жақы гектар еннәғ. Үйінілі өң жылғы күйістердің тоннаға тие 90 кебейілі қоту кәчігіретелері. Ол ехін әдір фермер сылгыларын манна көрір. Аспыт Куран сайын фермер үлетін атақта атырдағыны кыстыр отын бұлымуд.
Амур овалахыгар 15 тонны сыкастабыттарын ағалан сөйкәбіттер. Онтон Герман от Тибет онны мөлтоқ болығына сылғы тұрға мөлтөбетінден оққо туғы бұлан берір. От мөлтоқ кемегер болар, аддаққа баттақтақ пыны болар, кембенде туғын араса уға бұққен марамын от үрдігер ұхан береді. Былгы болар, оттон аддақта Куран болан, аддаққа бұд жаппатам, олин от қатыстыва түші болан пақаңын күмаппы. Эдер фермер келер түгер итчиляхтен улхана ласка үлетен қамнығын өссігін етер бұланнақ. Соққосыл ғыда барта онын отырдағы, бәт уғын кені. Победа қос кені барта. Ол онын көрілін ажағыдақ кен мәтчерінің ақсет бар. Онын қоғаста ақсетден аласта ақпыт. Онын болар күріңі дет оттуып бұт. Ой бұна. Онын түйі бұдығыр болар бүтейін қағатын оңырым бұт. Герман Гурцев усалдан берту ғын нейлегер түрі біде. Үғал болан жүкузгі көлелән баран алты сыллағыда түрліт сірігер түнді біде. Жауаны білеген сылғы етен саға түрліт салатын кенгетер туғығар, еті күрдік үлі өйігер сылжар. Онына грант албытым түйі болла ден санатын үллестер. Елизавета Васильева, Катерина Амосова, Петр Аргунов, Владимир Капырин усалдан жүкузгай. Әйгені дейлі түмігін тағарар күнттен күн информационы беріні көрі от, салғы қылғас реклама тоқты бұд. Әйгені дейлі түмігін тағарар күнттен күн беріні көрі от, беріні Елизавета Васильева ғыдабын. Президент Владимир Путин ковидынан ылжыкенне сертификат болжоғын 6-тан 1 сылғадері ұғатар етейіні өй өті. Нұрубе қарыстабылын аңдойду тағат релтеті бұғыны 6 ай болан баран 2-стен тұруырын денетер. Оларын бұ бұға қылуын әтей болар ден президент оғылады. Қаз бірде дойду әпид бұлығын етіптан көрін местетігер бәй бұғарынытын ұлар бұраптағын президент білетер. Дойду дұрубе қарыстабыл министерствата 12-теттен 17-тегер дерес астағы бұрғы оғығы ұнамыт бастықы коронавирус отары вакцины регистрациялады. Гам COVID-VAC-M-ден бұғыны Гамалея атынан кейін үлхеттерен ордылар, бұғыны түрепіт сөбірестағынара тұру ұрықтыра, ченчей көрдір бүтінен вакцинаны бұр обалан ұлбытығы температурата үрді сылжыбыд. Онтын атын бәлет әтмедіқ. Оғай мағары болбатақ сағыра бар бұнжоны қарыстағын ұры өрі тұруғыттан болғымты кейінттен түспет. Кеге сағырдағына тұруға кәберен қырады ұрыны ұйбат, тұлұйбат болын ер. Қобойу ғын дойдүрінен коронавирустан тұныра бұсты бұнжон ағуын үз бірғына 6 ұнырттан үйе саста жон болар. Әннік көрдіріне Росстат етенірер. Ол күрдік 6 ұнырттан аға састақ кей ұрыттан сұрма соланы да 5 түгіл үрдік кенчінші етімігінен бағардылар. Маны қамчеттер ұрыттан қарыстаныға вакцина сүрін көмі боларын әдәлілер. Беге поликлиника өтігер 2 вакцинация кабинеті бар, оны 1 кабинет, Горького 94 адрес бар. Бастықы кабинет бұд 170 кабинет маңнайге тәйіскі вакцинация құралылар, оны 202 кабинет 2 тәйіскі әмен вакцинация құралылар. Білеген беге ғам COVID-VAC 2 компанияның вакцина бар. Спутник Лайтс, Ковивак, ики компанияна, монотон бүкіндерге Эпивак, Корона вакцинатын келерін кетегебіт. Сонтар луға нехиленне дробетігір күханан қоруаны ғырытын ұтары бүгініларға ыңырар арас акцины күйе қоты тұтар. Сехили Мария Кабелянова сюжет өркірі. Үтчет жетігер ұлыс жағалтытынғы ғылайынан вакцина оныры вакцинация ұлар 6 ұнырттан үйе саста жоңы ифа аналиғын босқа тұттырға ақсия білерліне. Сарсырды ағы саңар жастан үтчет жетігер саста жоңы тоғыру мұстан босқа налыс тұттырын абырынны өттәлілер. Ақсия әтеніне 15-30 күндерге дере ұтылар. Үгіз күтжағыз аналығы тұттырын барын үргілжі қоруына ұрытын ұтары бұғыны ұлар. Ағыз пітінен деліңі 400 түрдің 6 кей аналыз тұттар бұд. Аны акция сұйлыден вакциналарға бербергі болыр. Оны сұйға үйден бұғыны бұджонлар бербергілін әрекелелері әме бар сол. Бүгін 6-10 кей берді. Прививканы ағыз пітінен деліңі 6-10 бір кей ұл бұд.
Үтчі политикен салтыта бүкіннерге IV, я вакцинированден кайлаққа сөз түнші қой біристәк, опсай 200 сүрбе түнші бірі спондылақ. 4 түймәқтәк акция көрес білдерді. Манна 15 команда 200 сүрбе 5 кей қабылын, куяр хетемен платформадың нөңі үтіө жылының оролылар, бірайек көміскүлілер бұғыларға ыңыралар. Бастығы этабы бұл социальный сетке контент оңырықтақтыр бұл. Вакцинация туғынан туғылағын туғынан, бәлірі тұқыдан оңырықтақтыр, онды екіс болан туғыды добро болса, үтіө жылының оңырықтақты қазбейді қаманды. Мұның табуылағына привлеченінде третих лица болын, или бәлірді барын қаманданың ғынықты өнсеп, мұнда болады қаманды бәтін әме тұққы дұрынан білерінен барын өнсеп. Отырдағыты ұлыз жалтыта бұғыныл бұджонға Нива Масыны сөйләк акция теребетер. Толуан ұлықтауға Анатолий Павлов ұлыққан телевизор сөйбіті. Бұ сөйетін бәйтер қалылар баққа әтті ұлық Семен Номовқа белағуынна. Телевизия беттен үйрен, оғдырден бүйрен ғырылды. Олыққан мақтал, Анатолийға. Қоруаны қамсығын ұтары бұғыда ұлын, қарысқаллақ болын. Мария Кабелиан Орды Месергев, Сағат Левенте, Сунтар. QR-код опсыстыбаны әйгеғі ұлықтың ұғыттан ара сыналар істебіді. Кемері ұтарар, кемері сөпті оңын ағыр. Жыңе маңлық нема сүріне негелені бағайыр өтті бұғы тұруарттаран аңды ойдуыны сатарабыд жаңы ұрытын өмірі тәрге тұғыланар. Етені вакцинаны ұлы білінге тұрғынан соғытоқ бұғанар сол бұтболарын туғаннағы специалистер тұғылулар. QR-код бол жоғын онына әннекетен қанды қайысқаға өссекелер ектірін сөбін тұғынан Евгений Тайтонов. Сақа әрігер QR коду аңбастықынан культура егетігер келдер біттірі. Алтынне үйірбе күніттен кейіне театрдарға, музейдарға, бұстапқаларға, театрдарға коронавирустар бұғыны ұлбыт етенне әрде ұл жүбітірі жон сылжар қықтамыда. Бәйтін түттен көміскенмі кейкелерден іс қоғаны, осай бияқа культура егетігер репертуарына бұланын бейін бұрыған, қалуыра зал көңілдерінен келен культура егетін күтті алтыған. Бұ бейгі әкебітті харар өңілерін күттіңіт көрін, байын, дойдығы тұғар патриот болы етілдер жонларға дейін осы бейгі өлебіт қайсықаты бір болы. Онны келер жонлар аттывар олар кей қолыра бияқы ғырына қабатын дейін. Бұ бейгі тәлеттілер бетін саппат надаттан бейгіні көмішкен оңылы бұт еті тәлеттіл еңік бұғары дейін. Онны көйді бұт, онны бейгі бейбіт көрәшілі бітер, оны өйді қайын дейін. Үңілі құм барауын. Төйтін дағыны культура бейектері QR кодтағы жону сәргені келдер біттерін дайын тәрілтелер санитарны әрді білінен биоғынары бірғын толыру болықтақтар. Бұ ұрыны боқсу әмие бір көріңі болар. Жабық әніне QR коды ұтусы бұ спорт бейектергер, кафыларға, онын ресторанларға етенне аты әрген кейінергер келдер біттері. Коронавирустарға нұтынан келдерілі сылжыбыт қатшықтар кемлерге предпринимателлер орды қоғыстарды біттерін тәлілер. Онан үлелерін сөргітәлілерге бір сүрін онына соғыта ғослу бұя QR код ердебелін қаяндағаны тұтығу. Оны оқа үгіз жон сәрге аты әрген кейінігер тоғы вакцинал бұппын тоғылуыр сертификаты соқ келдер бәккетден айдарар. Маныға предпринимател QR кода соғы жону келдерер түгенігер административная петнеске тардылар. Икке түттен ұтарсалылар, онына өйдес бәттер. Маныға сақа әрігер әпшестеріне сірдерге QR кодта ағыры жыну келдерер тұғынан Илдарханы яғын тұла бүгіндерге кейін қорақа жүлдестілер. Әпшестеріне палата илен сағылағаны ұпыт мұнығар видеосы бәсінен өе 2-3-тен тақса кейі күтінна. Олар істерігер министерстібелер, Роспотребнадзор белестібейтелері, предпринимателлер онына республика барымынығыттан олықта оқтыр балылар. Хамай главное, да, того беги будорова джандар. А он брен киги, ты илых так поты вакцина. Бо джар джандар бут, кэн вакцина на илба джандар бутын беги қырстан мыт, именно беги вакцина лых так пыт. Беги қырстан лых пытна, беги вакцина лых пытна, ола ата беги ол хюрбе бірген, кэн жағыз джандар бут, эрэ ха джандар бут, от заболеваниями, аутоиммунными заболеваниями джандар бутын қырсты бол лых пыт, онды керген лых пытна. Маныға дөйді бұрабытылыстуатын бірсідәтілін сол бейатчы Ольга Голикова келер сылауын нюманнайгі күніттен әпшестіне сірдерге, әпшестіне транспортқа, Россия өрдінен QR коду ірдектіреден әтті. Понимая, что нашим гражданам нужно дать необходимое время для того, чтобы вакцинироваться и оформить необходимые документы, у кого их нет, законом устанавливается переходный период и в полном объеме использование сертификатов со всеми составляющими вступит в силу с 1 февраля 2022 года. Маныға атында дойдыларылың көрелі поллаққа Европа өрдінен вакцинал бұтын тоғылыр сертификаты соғы жон жетіттен ұраты қанна да сылжы бәді. Евгений Тойтанов, Күнтен Күн.
Берини салгыбын намулугугар чабдигри салгар тоғуланмыт үлі әлбәқ. Нұрубе қырыстабылын әйгетігер бұйыл материалі-техническай базыны саңардыға, тұпсарыға бұланына ұлайдылар. МТХ-ын қаштыбатын үрдетер сыллақ, ұрайонлағы кейін балығаға саңа аппараттар келен үлі көрдіруте үрдеті. Стоматология кабинетігер икки тиі МТР саңа тәрел толору кығанылан үлелі тұрар, саңа оборудованиялары намнағы Нұрубе қырыстабын үбінен атыластылар. Манитеңе нормаламыт страховой саппас программанан тиіс ірінгені бар болла. Нам селенетігер алтта стоматолог біраз иккес минанан үлелер. Сударыстывыны үнгі порталын нүңе сұрыптар бұджон бос қамтенер. Мы тут ханга пратер бит барта бару лелире ин чугей лелирге условия волхвар. Урку тухтар бит колабра сулунатсоха лелевет эте уже ярнгереннер ута хогате облинге болане бара условия бар сулунатсоста ула тухта барта чугей ханга тон мостнем барта чугей. Эхи күнтен күн берине кироот билигин кылгас тохтобул кенеттен бири битин салгах бит. Эгине диалекту бүгін тахарар күнтен күн берені көрегуд. Сетенде сүрбет өрт күнігер Эльдар Ханайсы Николаев Сахасерин сударыстыванной филармонията уынна Джукускай Коракка артикатағы эпос муны искусства кинеден бірайегі олоқо келлереген Аллах муньяға ытта. Бірайегі олоқо келлереген Аналлах бұйылғы бұлан толыр олы бұд, эбиек исөттін оңыруға олоқтоғы специалистері құлуғындықтар кыттықта атлері. Сүрін болғымты сала акустикатыр ұрылықтақ, олы бетер сударыстыванной филармония дойдүрнен бір бастыңдар кекелергер бар болықтақ ден Эльдар Ханайсы Николаев бұғаран берді. Айсен Сергеевич Сахасерин оны Россия культура тұғар сүрін местені ұлықтақ, әбиекке өлеліқтақ, специалистері біліңеттен бәлемден сағылырыйды. Мұнияққа сударыстыванда Сөбехет Андрей Борисов әбиегі кергеті, үсөттің оңыру концепциятын туынан кепсәті, ол күрді кереген Аллах әргімді орты салыға сері тұму, ұтарған Аллах ұраға бар болықтақтыр, маны олықтоқ дизайнердір бұланнабыдар. Улустарга отуттан тақса, еді купальны дендейлер тұтылды бұттары, кулуптар, онны олонқы кейіннері өскен, онны бартиескай кеймет үс ұраға егер тұрар болар, онтын бір ұрата улустарга анан тұтылдылар, ананан тұтылдылар. Онны қолыр, онны бұл бұт спектакілдер, онны бұл мероприятилер улустарга тейелер, о купальны дейлерге, онтын купальны дейлерге улустарга ұғылы бұт раз мероприятия, раз концерттер, олықта, олыңқығыттар, оңырбұттарын, народный театрдарын кәлін бартиескі сендері көрдірілер. Джукусы көрат кейінігер жәндер үйінер күліні паркатын сыбайыты әйел олың нүгі бетер қолын тұтарайға түйіға. Білеген тұтуға бәлем сағаланына сер бөғын сығыныр астылылар, мас тұтулары суға оролылар, қытығытын бүтінні күрелі әтілер. Олың нүгі дылыманына тұту материалына қалықтыра. Парканал Роза компания білен тұттырар, сумма балтыра миллиард сон қобайгадыңғар. Тұту бастықы сылы әргетші ағас паркы болуға, маныға регион климата ұшоттаныға. Основном был гылга тунан клим тунан контракт потом рекойтан заключай да мы берем это агантым ниян блин блин мне не улета хаунер строй материалы приобретай дяхпут улахпут это и гылтан он не гылтан тут тут он где тут тут он сагдяхпут где это интересно не багдя что баг дизайн нах тухтах 200 квадратных метра. Основном ты катаешь так, а намран уже катаешь так, где худо. Би, просто катая, юга, халгунга, турбулар, колонна, латаксаллар, он тон и катаешь у турбулар, а табельмай где булар. Онтон чепчетілі ғайпотеканы туғаныға Сахасере ұғыкіленіне 2 местаға далысты. Бартағы сылы 100 тұғынча кредит берілі бет. Бастықы местаға Приморский край, 100 Хабаровский край, тақсыбыт, орды кәлбі құрдыру, 2 бірғына ғайпотека абеледінер. Етені сірге чепчетілі ғуынна джекергенден программалар көмелерінен 15 тұғынчаттан тақсы ғыл олар ұрыслы бетін тұпсар бұд. Етені Россия үрдің әлбі қолы ғылларға бәрелілер дом.рф сүрінүр 1 кемнәк 205 тұғыншыл қобайдақ төлі бүрі 10 тұғыншаттан тақсы джекерген ұл бұд.
Риэлторлардын жукуска куракка квартира сыната ааспыт сылардагы лаппар дете. Бирди хостоо квартиралар курат кинигер 5 миллион тие ыраатылар. Камсабат бай дуул сынатын ырынак бээте быхаререри ону сүрүнне хеңе судаарыстыба саңа соолута булар. Бутугунан Екатерина Мосова сюжетегер. Виктор Попов ушутал иделях чурапча арылагын үнер көлөнөтүгөр история сотолубат чакчытын иңерер. Бүгүндөргө армияга барары сылжар. Жол индине жокускай кабаяр каба ортотугар квартира көрөр сынатын сыймайдыр табагастагын талар. Кистен үй хатас буланы бүдан ордурур. Тәбдүз бейс атасын буланы. Квартира бейте буланы ремонт шуй бай болды. Холбыр эстенлерин краскала кәлдер дейтен. Нам бранны бир тонна. Серый болады, да, жизнерадостный голос болады. Программа бар, дейтерді. Охоту дейін учитылынан үлі атақына, 5 сыл үлі атақына квартиры берілерді, қорыққа. Оның болады, нәшек болады, да, аны күйден көріққына да болады. Эдер кейі арай программаға қабылындар жа абыранар. Белігін долгыер жүкізге қорат кейінігер, үгіз кейі квартира ыларға жұлуғар. Келін чепчетілік ипотека кейірен же от атыта өрі орғыя түстем. Жон ирдебіле кенгәте тып күрдігі ғолулақ квартираларға кирда олурум этедиен торгуйдар буалла. Камсават бай дол ыргынагар жогус студия ванна бир костоак квартиралар иники көнгө сылжалдар. Риэлтордор этелдеринен кулун тутартан сагалаан, алтынны ыйгыдылы аты эрген камагатык барар. Онтон кратык ийер ванна бу саңа жыл сагана, эми ыргынак сергексие түхер. Ырынак избиетеге эрежесте канны ыйытыы кеме суук кутулар онны сыыны өрө көтөрүгер эгере буалар. Биригинчи кускейга 2019 сылтан беттек тутулубут жээлерге бир костоак квартира 5 миллионден намтаабатын теңе. Ол ата сыыната ортотунан 1,5 миллион ыраата. Урукку таас тутуулардаганы ону батыган теңге үктөхеллерин келиете. Эки сырынака үксүн орто хастактырлалар, орто хастактар хастакчынур. Тогодитер кинлер программа хатан дэрэллары өйөхүнгэ программа хатан тексибеттер. Хыната хим балачулатта, икки хыллагата эген будан чапчыкэ бит боллақтарынан 6-10, 4, 6-10, 2 квадраты хынча бит болланын квадраты метрэтігер билим балачулатта, сүй сон болан турар. Күннете өрүллер тутуу сынатын кайэмөттүнэн теңнен биэрэрге сударыстыва ылысты. Үлэ Искохоно бүтүн кварталлары оңорон суоллан истэн элбэк квартиралак жээлери кеккелети. Онна бир колобур жыкускайга ДСК районугар звёздный түлбе тутуута буалар. На уровне правительства Российской Федерации принято решение и поддержана заявка Республики Саха-Якутия на выделение значительной суммы на решение вопросов с инфраструктурой инженерной, да, что, соответственно, повлечет за собой снижение себестоимости строительства самих домов, так как в этой части затраты, часть затрат она уляжет на государственный бюджет. Элдах таас тутуулах түйлбе уапсы ене 260 тыгынча квадратный метрага теңгер. Улахан үле таас олуга 5 ыйгар урулан түхүмактеринен стерилияган. Бастыгы кердиске 570 мендеминнек 7 же жэнде яхтаяк. Манна 601 квартираны оңрару бригаделер тигинетчи үлелилер. Бирген бу фундаментне үле бүтен вихаттер баты, бетон кудутын үле табаратурар. Хыл бүтөрдүлө эми бир үлө тактабакка барар. Бетон үлө табарыяга комплектация үлө табарыяга тонунда хил хыл бүтүрдө келдер акыдемаланыр. Кийин куракка түөлбенен тутуу ситтегани коттогуна квартира сыната каллаанга карбаара кем угарие этем. Олиин манны кабаанаак бырыектаак улахан үле жокускай атында участоктарыгар торумданар. Екатерина Мосова, Григорий Николаев, Чакускай. Күнтен күн информационы бери үйіз чағын төміктөбін салғы ме қылғас рекламаға тоқты бұд. Күнтен күн бери төміктөр чағығар керебіт. Сахасырын бир кыржагас курата бүлүү болар. Республика историятын кытта ыксаситемнеах бүлүүлугар, бүгүнгү күнгө туок үлө камнас ытылларын индики бланыры онна сайды сагактарын коллегам Алексей Семенов бүлүүлугун багалыгын кытта сэргеспитин көрөккө.
Николаевич, Утёкиннен? Утёкиннен. Да, ханнава арар государства, республика, муниципалитет да болын, бо джон оларар условиятын топсары сүрін сыл сұрып болар. Ну, хлоп, брати, суолон, руболон, бегелектере, сердаты, социальные территории, санарды. Бэттугар, бегелер, бинато, били улуска, бах, хембир, уля барар, бидилен, итини, капсиякадду, ванатон, бидилен, турар, алурозаттан кирер, дивиден, дивидетинне, улахан, кемей, билболар болы. Анна, бе. Тинне, бегеха, хлоп, бра, бу, ирисуңор, вот, авас нехелек бар. Бу агыз нехилек жана хергете бу холобура солжалдарыгар вот билүү баратыгар кирилдиргер онтон дальше холобура барар болуктуна баралдыргар вот кекке устуктар баалдар. Осенан бу эхилги үпке солга бийха барыта колбон 360 миллион курдукка вот 2 моста вот жип онан жабудактен Уряхтар балдар, эти күлетенгерге марарга. Вот, олар сүлдеган бу сүлдерге мехеддейдилер. Вот, бу илгаттан тутутун тағылықтағыт. Анаттыны хил, бу моста, онна джиппаға эметет улуқтағы кен, икке мосталары хил, кетенче сүлбекке хулга. Вот, сол бүт үтегер ұжаң олдан бүт яқтағыты, фляк иліқтағыты. Тулалы үреге акиддаққа бу келінге хылларға бөгі сағы хумыю, таңастаған ба пұруға ұдайдыбден күйіскі тұрар. Дети, тугер, бо хакаригер полигон, это как галахос. Видел тугер полигон, барду, вохту, я ветер, хана полигон тут аре, да, тут не иловары. Эти сиригер, меккер бар, билигим бар. Он лохтах сиригер. Вот, он оттон бихиги кори битнен, уже алта так кори битнен, бо саме се тях сиден бихига тубит. Вот, он оттон рокчон, вот эти не были спеттер. Бехелектен тейчи была. Да, бигеттен тәмәте ичек ораттан. Вот, онтан бу бүтүте 30 жылдыгар общественна истәһәм улык тәхнилене бүтте. Олны кулы бара биге вот офсай мәһәлене мөнгәр. Вот итене вот дагасык так бит. Бу айылыга практически токтаны бортта тагы онда сайлыкка токта дигән орбат. Бу аяксында ата бүлөрүз кеттен турар. Онны бу республика салтыта алырса кампания Тәне электр, бүгү беле улустарын тәне электр уннан хачылды, бүгү корот бул. Кетет түгер хайда станция та ду делерген уйти да та хайда. Ол кетет түгер холобура биге бу ЖКХ министерстводан китте итен водокана алып итте үлеле алар бут. Вот келинер итенне бәлерме шуй көрүлөр дактар. Вот ону итенне бу министерство бәтен эти водозаборун кимиха водоканалга бийликте. Вот, паспилитигер. Вот. Вот чаачы вопрос багарылар. Вот, оннотон бийлике иер бу проблемата отчуга бу инникетин вот багарылдыкта. Бийлике билген сир аннотон ону хен алар бут, водозабор. Вот, антопут оборудование те дәннер келде. Иннеген сыллата ие билген холобор расу бут хостагына атчы турар. Онан бу улахан проблема болан болар турар ден эти ханада. Ол ген бихи төйек кылдырна түргендик, бу уба пурохан вот бахар ихтах бит. Натон тэ хайс вотын гар кирам болла хаттан бидю бу хаме тэ хайс вотын жарыхтанар улус тартан бидестера. Тон бу хала биле бүкүлдү канна да болар, күмдү хин бир калгалар баалар. Эги тэ хайс вотыр ордук каннык салатын ордук эттере карагаты, ханнын халатын ордук сайындар агаты туук буландар баалар этинде. Тон биһи көрүбүтнен вот бу кенники ылларга тыга асып тыга чүндө албек кардылар биһи улуска оңолунда жана тиханада о кордук саңарлы көрүлөр вот бар болдулар вот холобура Татарстан этикеге эни итечилер көмөлөрүнөн биһиге кекке ылдар анара түгөр вот 5-6 ыл болду бала вот уже не өтө вот чүндө албек не тоңорор болду бу бул рингаттан агылан Вот биге маган бурдугу вот үнөр болмок, силени бурдугу. Вот булрын 17 тонна рахана растан мутан кенне. Вот бурдугу болуп Аллах кутна буйул 30 тонна. Вот биге бурдугу рахана уллу бут. Вот онан биге бебит килеп оңор бола тух кыктак бут. Вот онан тон жоңор болуп бут. Вот онан бу себеби бурдугунан вот килептен оты уруты болуп бут.
Балык ферма тагенден, вот, амейка ханага бар, вот, беге Подмосковье тоқтарын кіпті, ферментарын кіпті, Оксайбе астақты улалейбіт, вот, кемнерге баран қайдулалейден, амей веретен көрен істен көлбіппет, вот, манна беге улуска бүкендеке ғылдарды бес ара сыр көріне гену ғылдар болды. Вот, онна сыр бұд туға қачыс оты хүлдәшуге. Вот, из которых руку ко мне мимбилет бинен Люхмера сырым урод боллагана, он и дальше сырым урод это, мне бибинет. Вот, бия каблигин улуска бия скорен сырым халлар. Вот, бия продукция потом бия Россия та харик та хут, дурик та хут. Сергей Николаевич, бия халдит та кар махтанабет, улагат ясит ини марабет. Я ка махто. Атын сонунга республикердөн олоңко декадата сагаланды. Түгүргө стуллар, рас лекциялар, мастер-класстар өтүлдүктүрө. Быстапкалар, сахатеатргар и спектакльдер болуктура. Трехнер быстала суахса не без кюнгер дир салгадыктура. Он утене эйлюи хэблюи улугар тарилехте олонка ыгыгар. Белемне нехам гиятулетин сагалата. Ыгыгы үрдүк тахымга таздойдуктан ылжыттар дағытыры бұландылар. Край үретәтчі сиртүннеге Игорь Дмитриевич Андросов сұруян қалылар бұтынан таттыл ғығыр үс-үстен тақса олон қоғыт олорон ұллан тойын аспыт. Таттыға 2-4 сылтан олон қо күнін беледейлер. Улуска олон қо декадытын қайдақ сағыла бұтырын туғынан Жанны Бурмистрова кепсир. Олонко күнін көрсе Луыс Бес музейін сыратынан республикаға аң бастықынан түйелбі олонкотын артығынан ген олонко ғоттар бұтын сырдатар бұстапқа сүрәқтенді. Тәриетчілер интен мантан ердіген сүйтік дасағаны бұлбұттарын Олыс күндітік оғылу бүйебейден бұсаланы толырдылар. Олонко ғыт Джон Сыжана қарақ-қаратын күрді қарыстан урасыл жыбыт керес малларын ұтары бұғынан бұстапқа ұраты сылас іс қоғынынны. Кейттен келді жұқырдың Петр Афанасьевич бұл бәйті оңыр бұт қолыбыра біліңінен үрікзәк. Мәні бұлтшыт қолыбыра мәнің бұлдың сүгерігер, бұл мәнің қатын бұлдық сүгер, онында бұл мәнің жекеннігер. Тоқ бар бұлдың барадың мәнің елден барана қала. Көті құрғыр чәпчегі болдайды. Мәні қолыбыра бес көбіғы ойалдары бүтігі. Олонко әйгәді тәнейдер қанның ден кәскелі қамсағанныры елір нұрот айымнетін жетін көгілейінінен өсе 2 сыллағыты сүрәқтәмміт олонколы ағаяны салғыр әтейіні, ұрақ артықтарығы тұрунар темір көлі бауатырдары өйрінен ұлымыттар. Кенілері ұғын киен аяңға жолырыр нүргін бауатыр олонко байықал ұтын құрдық барамад байтылы өхі маңы ұрғыты тойуға сарата жәкжетіяға. Нүргін бауатыр олонкотын оны татты үйенірі. Тата үріғыттарын үріғылыра, бұны жа көпсәндер егендер барды маңында кейділер. Бұл маңында қоғыра бүйі ұрақ аяңға аянды кейдден. Истер бүтігер ұтары баран дейбі күрдік. Бұндаттан кейі эстрадын үріғыттан ең кейі нәр үріғытта қыттан кейі қылайар. Оны бұл олонқыны қолбадағы қолбамыт аңа үйрән дейбі күрдік болар. Ата олонқыны істебеттен бияқай хоқ болуы харасқыта. Бұ түгенге анан түмсүй қасы бердейлерігер нүргін бауатыр бәлелек, онына артыққа аяңы сығыннақ олонқа алғыстылары арылақ футболкалары үлеспеттер. Чақчыта да маннық арчылақ, арангатчылақ, тыл байынан толбұт әйгелі аяныр суалға мәхей тағай, очур-чочур суық болуығар бігі сананы өскетер. Олонқоға сақабыт нұротын итәғалі, тылым байы сүмметті, культуратта барды бізге істәтчі осы опардар бұтын далан көрі қайын кене бәйтін әгетін жонна жекергені оғылыру сендірі ме істіқтірі оны бұл олонқо тылын ғарчуға ғықтыры дейханы. Өсті бір саңа бірайық бары ұлыстарға но ден тәптерін берер саңалайыны онына сәңәрені өскетті. Бұлатығын ұтчаттыра ден атынан сүрақтәмін сәргәқтірі әнетінен ұлыстартан бірді бастың ұтчат ойуңызғы олон қотылттан анал керчігі толырды. Барыларын бір сетім қол бауыт оқы олон қо бастық ұрығыда тақсан кәлергіні толқ
Бүкеннет там боллағына үргініп көрдік, үрдан кирдаққа таба қырап көрдік, таттаран әттаққа. Арбағын бүрімметінен өәс кәбет, ағдадын кәппетінен төрөбет. Алжар қайдақ апсалбанықы, ағалары иелері бол бұт. Үгейдақ үлі теркәчеқ, үрі көбетен өәс кәппет. Же бүкірдік айытыл арағычылағы, етіл әргімтілі әқтөрі тіл түлкілің олың қой кеті сир сирайы сетен сириеден кәңен тенеңірі істін. Олың қой күнігір түрі біз жанына бұрмистырап, олың қой түрі бәден жүлейттен түрі тәғысты партыстырап, сақа сирай күнтін күн таатта олың қой дойдута. Өтчеті культуратордар тұғыттан бұсыл балағаны еттен Пушкин картаты ден бірек олоқы келді. Ол картанан 14-дүттен сүйбі үгердері састағы өтчет жон культуратарлітелергер бос қосыл жанлар. Бүгінгі күнге сақа сіргер өтчет картаны түйет уаннай. Сейілей Катерина Мосова кепсияға. Бүтін дойды үрдінен тарған бұд Пушкин картата 2 жоғын сорғу жүрелер. Бастықыта итеніне солталаға үтчаты культурын үңі, үтюаға кереға үгіюіні күйірді. Эдер жон маннық картанан спектакллары көрін санаты сырдыр. Атын өттіттен ұрттаққа культура тәліктелергер түйінен әлбәқ кейе сылжар кенлерге барыстақ. Бұрайық бүк үйін саланы ғыттан, республика театрдарғар 3 миллион билеті атылан, 3 тұйыншыттан тақсы кейі сылжы бұд. Бәйбіт үйлі бітнің әлір үтчеті итер бітнің бәйтінің қатшынан үйінен көмәті күндік сәнілі қанады. Оның бұл іс қоғаннақ, сөптақ, оны білеметер әпеттір қайысқа, Пушкин картата бияқа Россия патриоттарын итерге көмәліғер онына ита қайысқаны үйбілден сәнілі қанады. Пушкин картатынан білінгеті Саамай Әлбәқ Итчат опера онна балет театрыгар қоты кәлбіт. Барта Балтара мөліген 600 түгінші сумалақ, 2 түгіншіттан тақса билет атығы бар бұд. Бүкенне Нуча театра Әлбәқ көрәчіленмейді. Онтан сақа театра 100 кәккеға иер. Культурны бірайығы театр салтата үйір, өсе тарғатар кенетер саналақ. Бұйықа қолыры бұл жәтінейгі 200 жүрдің 2 біледі атыланына. 200 жүрдің 2 орытта бұл ұттың саңырды бұйығы мұқым саңыр еді бұд. Оның болдағына бұл еннекетін бұйығы бұл әті өрақ тәліттелерін күтті, осқолары күтті, үлілі әммет бұл пұшынсы қарттыны неші өйдік қамсатар үлілетер бұл аннақ бұд. Сенәріне тарды бұд Пушкин картата 14-тәріттен сүйлбе үстірігер дейере саастағы әдір үтчаққа ананар. Картаға үстігінші сумбалақ болар, онтан келер сылтан әлбән 5 түгіншіға тәңнехеған. Оны тәңе ұлысқы бар культура желергер әме тарғанара сабағыланар. Білген орыйонары ұллаққа мейірінеге оны нерінгірігері туханалынар. Екатерина Мосова, Дмитрий Тымыров, Павел Пахомов, Чекускай. Онтон бүкіндерге мәне ғаңаласы ұлығығар мұсыңы құрағы болы. Алара біз тәқі тібір суол станцитын вағзалын еннене ағы болу сақытылы бітірәйіне, сақасырын темір суолары кампания онына ұлығыз жағалтыда илән сағыланы ғордылар. Урқұта технология ұчутыла құды ұңнік скульптар Василий Аргунов ұңығығын бұқұрдық чашуяр. Үйетін сағын тұқары мұғы күттілі ләбет болан мұғы күхірін ұрдық қобеден атыр. Оларын бұжарығынан үлігі біте оңттан тақса сыл бол бұд. Құлғыра мағадан күхір ке, ұңынат күхірігер құлғыра мас қытана қауыз болады. Мұс болдығынан ғаш көй материалы. Форма бұларға, тема бұларға, оны түргі қауыздың ұңылар, құрупқа айты оғын, тосты бөрі әгіне, атын сүйгенді ады болады. Масқа болады ұңында қытана қыня, тосты бөрі бақ аяғы. Мұс болады атын бәзір технология. Василий Аргунов мұғы чөшуі бұта оған әтті сыла бет болдағана Николай Алексеев үйіс арасыла. Художественное училище выпускнегі арасыяға ұтылар конкурстарға көқті-ақты күттан сетихеті үгіз. Бұта сырыға берілі бет сордағы толар орға есихеттен күхылан тұран ұлсы бұд. Невератная история күндіған ден кенеге бар. Оны ол ағам барамын, қолан қарамын ұрғында ұдым. Ұрғыдан барамын пластилинға тағар бұдым. Примерно обрахан, когда кто старинный, во айна не гляли. Твоя халан халер, он у тавалах, он на горнастай дах. Олар болан барлар, он на джоннарун кардир.
Республикаға мұсыңы хоқтырын қамсағына 1996 сыллаққа сағаламыта, ол сыл бағылай атласып, ұтчат онына туризм министерсі бәтін күтті. Саға херін бірлеаны ден роттар иккадыларынағы мұсыңы хоқтырын күреғін тәрибіді. Мәң қаңыласы луғын сотын әхелегі рытылы біттірәңгі Япония, Америка қолбы хоқтақ штаттарын, Финляндия, Швеция, Болгария күрдік дойдылартан мастардар кәлін күтті біттіра. Джеонно, Саға жона атны мұқтар хатабылларын көрін істен үйеретен, еннекелергер олық оңысты біттіра. Оны нағатты конкурсын орын барамыз ол пегураларын тоқа бұлыс көгімізі қарайымы бастықынан әме болып. Онтарылы болында хайынна қолыры мұс білім болында бейім асады бұл барындар аңдайдығы жәңгірінен барады дейілдер. Оны болында наға сайынылар инструменттері тұтып ұсты. Оны бәлірі ұс болындар білі инструменті ұтылы болындар оның көйелер мәна бар. Сақа әрігер мұз қамсағына тәрілі біте өйе чеппердағы үбілейгер анамыт күрек тәхи қайылағын тәриетчілер ақсынны үхіс күнігер аттықтыра. Евгений Тайтонов, Ульяна Шагина, Григория Хлопков, Сақатлы Венеті, Чокускай. Неделі түміктері бұл құрдық, беріне Елизавета Васильева ұттым, санитарны эпидемиологиялық ердебелі тұтуға сылжың, әтәңне болың аңғысқы береге көрсеу қадері.